Tam sim no yuav coj nej mus saib teb na, tej no mas nws yog xab maim thaum ub yom, ces peb cov Hmoob yeej nyob nyob no na, yeej yog chaw tiaj tab seeb, tiaj tab seeb es zos Hav Tshauv na ntawm no na. Tsis paub tias thaum ub xyov puas hu li no, yog tias hu li no no ces tej zaum peb cov Hmoob yeej ib txwm nyob dhau los ces tej zaum nej tseem nco qab na. Tej no zoo nkauj kawg nkaus. Xab maim thaum ub ces yeej peb cov Hmoob uas khiav khiav mus nyob sab ntuj tim ub na, peb cov kwv tij Hmoob khiav khiav mus nyob sab ntuj tim ub ces hais rau nej hais tias ntawm no yog nej pom nej ib txhia, nej cov laus pom nej tseem cwj na, tej no thaum ub nej yeej kheev kheev nyob dhau los lawm na. Nej kheev kheev nyob dhau los ces tej no rov qab tuaj thaij rau nej tau saib, yog tias nej twg kheev nyob lub zos, lub zos no thaj chaw no hu tiaj tsi? Hav Tab Seeb, lub zos Hav Tab Seeb, zos Hav Tshauv, lub tiaj Hav Tab Seeb no na. Ces ntawm no mas nej cov mus mus sab ub lawm los thaum ub nej yeej tau nyob tej no lawm na. Tej no ces hais ib lo lus hais tias thaum ntawd lub sij hawm thaum tseem muaj muaj tsov rog ntawd ces nej cov qub tub rog nej yeej kheev kheev tau nyob tej no, tej zaum nej yeej tseem nco qab tau na, tseem nco qab tau. Lub teb chaws no ces peb cov Hmoob xuam coob coob ces yog cov Hmoob mus sab ub lawm na. Nej yeej kheev kheev nyob lub zos no, kheev kheev tau nyob lub qhov chaw tej chaw no los lawm, ces nej yeej tseem nco qab na, yog tias nej twg tau pom na, kheev tau nyob los mus tej zaum nej yeej tseem nco qab na. Zos Hav Tshauv ces zoo no tiag, Hav Tshauv no tiag. Hav Tshauv no tiag. Teb chaws no, teb chaws no yog av txhob zoo zoo mas ua tsis tau noj, yog muaj pob zeb heev lawm. Ces txhais tau tias qhov no tseem tau laij puas yog? Toj roob hauv pes tim zoo nkauj. Es tej no, tej teb chaws no thaum ub peb cov Hmoob khiav khiav mus ntuj sab ub lawm lawv puas tau los nyob dua ne yom? Lawv nyob, lawv nyob qhov no ces lawv mam tawg tsov tawg rog qhov no mam khiav mus sab ub los. Tawg qhov no mus. Cov quav tsev nyob sab tim Vaj Pov txiv ntxa tid tom yog quav tsev Hmoob thaum ub tseem nyob na. Nyob ntev ntev ces ntawm lub ob peb tsob ntoo no ces qhov no yog ntxa nkaus xwb, ntxa cov Hmoob laug thaum ub nyob. Qhov no ntxa nkaus xwb. Thaum ub ces peb Hmoob nyob no no na ces cov ib txhia tsev txias tseem nyob pem no no, seb leej twg pog leej twg yawg ho nyob pem no no ces seb nej puas paub na. Thaij tej toj roob hauv pes no rau nej saib na, zoo nkauj kawg nkaus yom. Zoo tiag tiag. Kuv thaij toj roob hauv pes rau nej saib na. Thib no mas tsis thaij neeg, thaij toj roob hauv pes xwb na. Toj roob hauv pes zoo nkauj kawg nkaus lawm. Ua li kuv tau hais ua ntej los ntawd yom, tej no ces yog peb tej uas peb cov Hmoob yeej kheev kheev nyob na. Nej cov mus nyob sab ntuj sab ub lawm los nej ib txhia laus nej yeej kheev kheev nyob tej no lawm ces nej yeej kheev kheev nyob tej no ces ntsia no tej zaum nej ab cab yuav pom zem zuag zem zuag na. Nws tej nyuag xyoob nyuag ntoo tej no mas nws ib nyuag txawv zog yav ntuj thaum ub uas nej nyob lawm tab sis mas uas nws tseem zoo zoo nkauj na, zoo zoo nkauj ib yam li no na. Tuaj yees me ntsis rau nej saib. Zoo nkauj tshaj plaws, tham mas xaj tshaj plaws. Kev nqis hav tiag tiag li na. Txoj kev nqis hav thiab tob tob li no rau puag hauv na, tab sis kuv tus txiv mas keej tiag tiag na. Luag ntxhi xwb, luag ntxhi xwb nws tseem tias ntxhab tsis tau txaus thiab no. Nws hais tias nws twb kheev tsav ncej ntoo, tsav cov lus xij zoo li tsav ncej ntoo. Lawv na, toj siab tiag tiag, toj siab luab luab na. Txog txij muaj cov qos tsov paj ntxoog tho tho qhov no ces yog toj siab tiag tiag. Paj ntxoog tho qhov ntawd ces ho yog yus mus khwb nkaus yus lub ces yus pom paj ntxoog thiab. Lawv hais tias yus tsis pom poj ntxoog li tab sis yus muab tau tau qhov ntawd npog kiag yus qhov muag yus saib tsis tsom pom poj ntxoog no. Hais li cov laus hais xwb. Nyab thiab dab laug nkawd coj peb tuaj mus saib nkawd cov teb na. Ib tsheb ntsaws nkaus lub hauv qab kiag no los na. Thiab cov meem no no yog wb os. Lub vaj txiv maj mab no, maj mab los yog txiv duaj? Lub vaj txiv duaj no. Vaj txiv duaj tsaus nti no yog dab laug nkawd li thiab. Cov khawb cog tam sim no. Neb cia ua noob puas yog dab laug cov qhiav na? Seb nres no mus nres txiv qaub no mas mus nres txiv qaub no. Nres tsheb pliag peb mus de na, tsheb nyob tsheb paug nram tiaj zaub seb ua cas. Tsheb mus de zaub ua ntej. Twb tsis de os, tsheb muab luam tas seb. Cas muaj ib tug kwj dej no thiab. Lub caij dej huam dej pheej huam pem los. Los pem kwj ha los yom. Lub no, lub caij no ho puas muaj dej na dab laug? Puas qhawv puas yog? Tab sis tus dej no tus kwj ha no ib txwm muaj los? Ib txwm muaj tab sis mas los muaj ntuj nag xwb. Yog. Tham mab xaj mas zoo nkauj tiag tiag li lauj. Lawm. Tham mab xaj zoo nkauj. Nres no koj txiv, peb mus qhov no rau tom teb os. Tsis muaj li os, tsheb ces peb lub no kiag xwb. Peb tab tom yuav mus de cov zaub tom na. Peb mus de zaub na, tam sim no peb mus saib tej nyuag qub zej qub zog thaum ub los ces peb mus de zaub na. Cov no neb toj dej los tib si puas yog? Los pem roob pem los puas yog? Ib hmos koj yuav xaim rau kuv ces kuv coj los ua yog qhov no mas. Ntsis taum mog na cov no na. Zoo nkauj tiag. Taum zoo tiag tiag, taum mog na. Taum mog, mog tiag tiag li. Koj niam de zaub txhwb mus ib chim txiv los mov noj. Lawv hais tias yog peb rau chiv lawm. Muab kuv npe tua na, ua cas thaum noj noj sawv daws noj tiag. De zaub txhwb na. Zaub txhwb tsw qab tshaj plaws. Ntsis taum mog mas, de ntsis taum mog me koj niam. Koj puas paub de ntsis taum mog mas? Nyab nkawd cov ntsis taum mog thiab cov zaub no mas tuaj ncaj lub sij hawm es txhawv paj zoo zoo ntawd nyaj xyov yuav cas zoo li lauj. Nyab es tsis cia nws txi txiv los? Tej lub ris ces nws cov paj yeej tawg ua txiv los? Deb me ntsis xwb os. Deb ntsis taum mog. Nyuam qhuav pom ntsis taum mog zaum no xwb thiab. Nws tsis muaj khemis. Tab sis mas no khawv paj lawm, thiaj mos na. Tus no ne, niam. Ntsis taum muag mas yuav tuaj de ncaj lub sij hawm uas mos mos mas xyov yuav cas li lauj, zaub txhub los zoo li zoo, mos li mos thiab. Deb koj mus lawm tod ntag. Ntau tiag tiag, de tiag tiag ces tsis muaj zog de. Peb lub neej Hmoob nyob toj siab. Nws yeej ua nws qhov no ne mog. Koj tso kiag nws yeej ua no. Nws yeej muaj nws qhov zoo li no. Cov xaim no yog xaim yawg zaub ne. Yog xaim yawg zaub ces nws yeej muaj nws txau dej me me no tuaj. Dab laug, neb cov no, neb qhov no thiaj muaj dej li no ntshe nws thiaj li ua laib zaub xwb puas yog? Laib dej thiaj zoo no thiab xwb os. Tsis laib dej ces nws tsis Tab tom ua muaj effect ntag. Koj niam thaij sab tod los mus de sab tod. Ntub dej ko ces koj mus ces nws tua tua na. Pw hauv cua ha txiv mos. Kho siab tiag tiag li. Lawv ntau tiag tiag li os. Mos mos. Lawv hu hu ntsis taum mog no los nws mos mos li. Tab muaj. Tab muaj. Kab ntawm na. Kab nyuam dev. Kuv rhiab laiv kab nyuam dev na. Dag. Muaj nyab. Kuv mas kuv ntshai heev, hu ua kab nyuam dev thiab kab ntsig ces kuv ntshai tshaj plaws na. Muaj kiag xwb ces thaj chaw ntawd ces muaj ib txwm rau kuv li. Tsis au zaub tsis noj zaub li, pais li thiab. Qav nas mas kuv thiab thiab xwb os. Nws ua pob txoob ces yus thiab thiab xwb os. Tshaj ntshai nas thiab. Nas mas nws ho, kuv ho ib yam hais yus, nws zoo yam cov nas tsuag pem tsev ces yus koj pom koj twb seem siab na. Kuv yeej tsis nyiam li. Xav de zaub tshaj plaws ob tug no. Qav no mas nws ua pob kawg mas yus tsis nyiam li. Ntxawm tuaj paj lauj thiab na, peb tuaj de zaub, peb tuaj ua ke, peb tuaj de ua ke ntawm no na. Neb de tas neb them nyiaj ho, neb noj dawb. Mus koj xwb, koj niam tau. De zaub txhwb muaj chim txiv los maum noj. Koj niam txiv twb yuav noj na. Xav dag li ko puas tag kuv twb pom noj ntau kawg sav. Tsis kav, tag kis kuv twb de ntag. No nej tsum de mus rau kuv noj ntag. Niam laib mus koj xwb. Tsob zaub khwv no muaj tib tsob ntxim hlub tiag. Zaub khwv thiab. Zaub xav lav kuv niaj hnub noj kuv tsis paub na. Kuv ua tus tsis kam paub zaub li ces thiab cas. Koj xwb tau noj tsis tag. Ntawd es koj lub kawm los rau no. De tau ib tes zaub txhwb thiab. Ntau tiag tiag. Zaub txhwb los mos tiag tiag. Tiag tiag li no cov zaub txhwb no na. Tam sim no yog nyob ze Vias mas xyov cas laib muag yom. Tsis yog. Tag no tias de txiv lawv mos ne. Yog. Nyab, cov zaub paj pem koj. Zaub mos tiag tiag li na. Ob tug nees ej no tuaj de zaub. Ob tug nees ej no tuaj muab lawm cov, tuaj muab dab laug cov zaub de tas, dab laug tsis laib zaub noj, ob niag no tuaj nyav zaub. De ntsis taum mog thiab de zaub caw dawb tag lawm ces pem de zaub qhwv lawm. Cov no cov zaub lig tsis tau qhwv. Teb chaws no mas zoo noj ua haus heev. Peb tab tom los de zaub qhwv na. Cas tsis tau muab kaus ntau. De zaub qhwv tab tom hlais zaub qhwv kiag. Hlais kom ncaj koj niam. Dam kiag koj tuav kiag zaub tib nyom. Nyom kiag koj niam. Nyom kiag. Ua cov noj na. Ua kem zaub los tseem tau noj ces yeej av zoo kawg nkaus. Puas yog? Yog nws tuaj ces nws mam tuaj ntau ntau puas yog? Cov no tseem yog cov kem zaub es ncauj, ncauj tus kaus rov qab tuaj qhwv xwb na. Nyob thaum tuam mas tseem loj tshaj no no. Tsis tuaj nrog lawv ua tab sis mas tuaj de ntau tas tas. Nub nab kom pho me, me ntsis sib txaus. Ib sib de ib lub, muab cov zaub qhwv de tas. Es kawm de zaub qhwv saib yog. Rau siab ntso muaj muaj dej. Cov tseem muaj muaj dej twb ib tav su no ne. Neb tau mus koj lub xaj. Ua tau pom dua li a. Ua zoo nkauj tsheb ntim tsis tas. Cov no maiv flaaj. No maiv flaaj. Ua cas muaj cov tau paj no ntag. Ntau tiag tiag li os. Sab tas tas. Sab tiag tiag li. Lub kawm no ntim zaub qhwv hnyav hnyav na. Puas tas wb ev tim tuaj mas nws tias kom nqa lub me, lub kawm me xwb no, tsam no nws xeeb lub kawm loj ev zaub os. Cov zaub qhwv no mas noj ho pom qab. Qab zib liaj yog. Qab zib. Zuaj koj hlais lub no rau kuv. Lub tawg paj ntawm koj rau kuv. Kuv nyiam lub tawg paj li no yog mus ib no. Cas zaub qhwv txawj tawg paj thiab no los? Es nws yog cov tha ma xaj ne. Ho cov tsis tha ma xaj mas nws tsis tawg paj. Tau pom dua zaub qhwv tawg paj qhov pom thib no. Txawm tau neb ntau ntau. De cov zaub qhwv tawg paj no pem no. Muaj cov zaub qhwv tawg paj thiab. Tau pom dua li as. De cov tawg paj no pem kib no mas qab heev li na. Muaj hmob. Tau lawm me koj niam. Tau lauj. Tau os. Tsis muaj chaw rau thiab. Qab no ces peb thauj tsheb kas npab los thauj. Peb los saj xwb, lub yog qab no ces peb mam coj tsheb kas npab los thauj lawm. Yog tias tsis qab no nej txawm yuav tsis nco qab peb los. Yog nws qab zib mas kuv nyiam muab cub noj. Tab sis lub loj no cub qab mas. Kuv nco. Cov qhov mom xwb ces txawj nce ncoo tas. Yog koj. Tes muaj puas txog Vias yog? Es Ntxeeb mas tau kuv tias tsis txog no mas txog pem tsev pem twb muab noj ib txiag. Tuaj muab niam dab laug nkawd cov zaub qhwv dej tas. Koj hais no tas ces tas li niam dab laug. Tau ib kawg, tau ib kawg kiag nim no. Zaub qhwv no yus tso ib zaug no tau noj pes tsawg cim os? Ob cim ces thwm tias teb chaws av zoo tshaj plaws li ntag na, zoo na. Tau, tau, tau niam dab laug, tau heev os. Hnub no ntxiv xwb ces tau kiag lauj. Cov zaub qhwv no yog nws cov kaus hlav tuaj qhwv xwb ces zoo tiag tiag li lawm, cov av zoo tshaj plaws li mas. Zoo tshaj plaws li os. Peb mas tau zaub ntau tiag tiag li Zuag. Peb tuaj ev zaub mas tsis paub hais li lawm. Zaub mos tiag tiag, zaub qhwv los zaub thaj mab xaj xwb na. Nyab nkawd yeej tsis rau puis tsis rau dab tsi, zaub qhwv tsis lam mog mus rau zaub paj thiab zaub txhwb tib si. Tam no ces tsim nyog tuaj txog teb chaws hav tshauv no tshaj plaws li na. Teb chaws hav tshauv no zoo tshaj plaws li ntag. Thaum twg mas hlav? Lub caij ntuj los nag los? Koj mus tsev koj rov qab los. Koj mus tsev koj rov qab los ces Ntsuag Xyoob Faj Laj na, kuv xav tias Faj Laj ua tuaj thiab na. Teb chaws no muaj thiab los? Kuv xav tias Ntsuag Xyoob Faj Laj thiab na. Los peb los sawv zoo rau dab laug thaij zoo. Ces dab laug thaij peb nyuaj dhau. Peb de tau zaub ces peb yuav coj los ntim, ces peb yuav rov qab mus tsev lawm. Tuaj ib nyuag lwm dhau ces zoo nkaus cas kho kho siab thiab na. Ua zoo koj quas kuv tsheb kuv cem koj na. Nqa cov zaub poob mus kuv mam los nqa lub kawm. Ntim zaub tid yuav laib mas. Ab laj mas tsheb. Ab laj mas tsheb me ntsis rau. Ntsej muag. Ib lub xwb, ib lub hnab xwb, ib lub xwb. Ntim kom tag rau ib lub. Pw hnab na. Pw hnab na. Tseem tshuav Paj Yeeb nkawd thiab ne. Tab sis mas yog ntim ces ntim zaub qhwv zaub qhwv ho, zaub mas thiaj tsis sib tsuam. Nqa ob tug ntsuag koj. Peb tuaj ces peb cia tuaj thauj zaub mus noj thiab na. Los tu sab tau zaub lawm. Peb cia tuaj thauj zaub mus noj thiab na. Zaub ntau li ntau tau ob hnab nkaus. Ua tsaug ntau rau dab laug thiab nyab neb na. Tuaj de neb cov zaub ntau li ntau thiab. Ua li os dab laug. Ntawd tsis ua cas li. Tuaj txog los tseem Tuaj thauj zaub ntau li ntau lawm thiab. Ua zoo neb los av tas na. Nyab, ua zoo koj los av ntawm koj av ntau dhau. Kav liam nyab, peb cov khoom ntxiv thiab ces. No mas kuv tseem txhawj tias ib pliag peb ntim khoom twb siab txij no na. Es nej tseem ntim qhov saum no. Lwm zaus mas yuav tsheb 12 lob tuaj thauj. Yuav lub niag kas mab ua ntej, tiam sis pheej tsis maj tsis thauj li ces thiaj tias kav liam yuav lub no, thaum yuav kiag lub no, yus muaj qhov niag khoom me me thauj ces yus txhawj txhawj li. Ua li os dab laug, li ntawd no nyab. Cia li tuaj pas neb cov zaub mus noj. Los ua chaw kom sib ncig kom pom tias dab laug nyob toj siab dab laug tseem ua noj haus li Hmoob toj siab li qub ntawd. Zoo kawg li os, ua mus pom neb tej liaj tej teb mas zoo kawg. Ntawd kab tias Cov ko ko no koj txhob mus ua xim li os. Ua ntawd dab laug nyab peb rov qab los.